Xum anh chơi ông cứ cho. Ông chúng tôi nhầm rẻ, bất cả mình to cái nhầm đá ca, nên tại vì thì là sẵn là cá, đánh đau chẳng phù, đau mà đang rắt bạc bình ni, lúc xưa đây là môn. Môn nâng chạp phát đau cách cái phía xa đánh đau này, ông nhầm rẻ. Xong bất cả nơi xưa đây xưa đây, cầm nót bì bình ni xưa rạp. ភិក្ខីស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីនិងអ្នកជំនាញដែលអង្គជំរះបានចេញនៃការសម្រេចកំណត់កាលវិភាកសម្រាប់ធ្វើសម្មការចាប់ពីថ្ងៃច័ន្ទសប្តាហ៍ក្រោយរហូតដល់ថ្ងៃទី25ខែសីហាឆ្នាំ 1259ក្រុមអង្គជំរះសូមជួបដំណឹងដល់ភិក្ខីទាំងអស់ថាអង្គជំរះបានកំណត់ពេលវេលារួចហើយនៅក្នុងការតាំងសំណួរទៅសាក់សីក៏ដូចជាដើមម្ដងរដ្ឋបាលវិនីដែលត្រូវធ្វើសម្ដនការរយៈពេល1ថ្ងៃគឺរយៈពេល30នាទីសម្រាប់សហប្រញ្ញាសី40នាទីសម្រាប់មេធាវីតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋបាលវិនីទាំង4ក្រុម 40នាទីសម្រាប់មេធាវីការពារក្តីហើយដូច្នេះអង្គជំរះផ្អែកលើមូលដ្ឋានដែលបានកំណត់នេះក្នុងការកត់ត្រានេះពេលវេលាសម្រាប់ភាគីក្នុងការតាំងសំណួរដល់សាក់សីឬអ្នកជំនាញដូចខាងក្រោមនេះសម្រាប់ការស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីឬអ្នកជំនាញដែលត្រូវចំណាយពេលវេលាកន្លះថ្ងៃ ពេលវេលាសម្រាប់សហប្រញ្ញា15នាទីសម្រាប់មេធាវីអ្នកតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋបាលនីទាំង4ក្រុមប្រភេទនីទីនិងមេធាវីការពារក្តីប្រភេទនីទីសម្រាប់ការស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីឬអ្នកជំនាញដែលត្រូវចំណាយពេលវេលាមួយថ្ងៃកន្លះសហប្រញ្ញាមានរយៈពេល45នាទីមេធាវីតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋបាលនី ទាំង4ក្រុមមានរយៈពេល60នាទីនិងមេធាវីការពារក្តីមានរយៈពេល60នាទីសម្រាប់ការស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីនិងអ្នកជំនាញដែលត្រូវចំណាយពេលវេលាពីថ្ងៃសហប្រញ្ញាមានពេលវេលា60នាទីមេធាវីការពារតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋបាលនីទាំង4ក្រុមមានរយៈពេល80នាទីនិងមេធាវីការពារក្តីមានរយៈពេល 80នាទីសូមភិក្ខីទាំងអស់ជ្រាបជាកិច្ចបន្តអង្គជំរះនឹងស្ដាប់នៅការពិភាក្សាដេញដោលចំពោះដើមម្ដងរដ្ឋបាលនីឈ្មោះណាមុន នមុនព្រឹកមិញគឺអង្គជំរះបានសួរព័ត៌មានមួយចំនួនជាការចាប់ផ្ដើមនៃការចង់ដឹងអំពីព័ត៌មានពលានីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអង្គហេតុដែលជាមូលហេតុនាំឲ្យលោកស្រីប្តឹងតាំងខ្លួនជាដើមរដ្ឋបាលនីនៅក្នុងរឿងក្តីនេះឥឡូវនេះអង្គជំរះចង់ដឹងថាអំពីប្រវត្តិ នៃជីវិតលោកស្រីនិងគ្រួសារលោកស្រីនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ8ខែ8ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃដែលលោកស្រីនិងគ្រួសាររបស់លោកស្រីបានជួបប្រទះយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះចូលលោកស្រីធ្វើការនិទានរៀបរាប់អំពីដំណើរជីវិតរបស់លោកស្រីនិងគ្រួសាររបស់លោកស្រី ជូនដល់អង្គជំនុំអង្គសកម្មការទាំងមូលបានស្ដាប់សូមអញ្ជើញលោកស្រីណាមុនប្រវត្តិឪពុកម្ដាយខ្ញុំព្រមទាំងគ្រួសារខ្ញុំទាំងអស់គឺពីដើមឡើយឪពុកខ្ញុំ
ព្រមទាំងគ្រួសារខ្ញុំទាំងអស់ឪពុកខ្ញុំរស់នៅតែក្នុងព្រៃទេមិនបានរស់នៅនៅទីក្រុងគេទេគាត់ចេញតស៊ូតាំងពីខ្ញុំនៅទូចៗរហូតទៅតែដល់ឆ្នាំ 71គាត់បានមកប្រកបខ្លួននៅទីក្រុងភ្នំពេញនេះគឺបានយករូបខ្ញុំទាំងម្ដាយខ្ញុំមកនៅជាមួយគាត់មានមុខរបរនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញគាត់លក់ដូរអីវ៉ាន់មិនតិចតួចទៅតែឆ្នាំ 75បានគេជំនះខ្ញុំចេញហើយបោកមកវិញគឺខ្ញុំអាចនៅទីក្រុងភ្នំពេញនេះតាំងពី
ំគាត់អ្នកតស៊ូតាំងពីខ្ញុំមិនទាន់នឹងដឹងអីផងគាត់ចេញទៅបាត់ហើយគាត់ខំតស៊ូហើយតស៊ូបានជ័យជំនះហើយទៅជាយកគាត់ទៅស្លាប់ចោលទៀតវត្តរបស់គាត់ទៅចឹងលោកស្រីអាចនិយាយទៀតបានទេព្រោះកាលពីយើងសួរចង់ដឹងអំពីព័ត៌មានមួយចំនួននៃមូលហេតុដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការប្តឹងតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋបព្វនីរបស់លោកស្រីលោកស្រីហាក់ដូចជាមានទំនោរមួយចង់និយាយរៀបរាប់អំពីប្រវត្តិអំពីរឿងហេតុរឿងរ៉ាវទាំងឡាយនៃជីវិតរបស់គ្រួសារលោកស្រីរួមទាំងលោកស្រីផងដែលឆ្លងកាត់នៅគតុកសោកវេទនានៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ3 ឆ្នាំ 8 ខែ 20 ថ្ងៃនោះអញ្ចឹងហើយបានជាអង្គជំរះទុកលទ្ធភាពនេះជូនលោកស្រីដើម្បីនិទានរៀបរាប់រឿងហេតុនោះតើលោកស្រីអាចនិយាយបានទេរៀបឲ្យបានក្បោះក្បោះក្បោះក្បាយច្បាស់លាស់ជាងនេះណាតាំងពីដើមរហូតហើយបើចង់សង្កត់ធ្ងន់នោះគឺចាប់តាំងពីក្រោយថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ75រហូតដល់ទៅមានការចាប់ខ្លួនគ្រួសាររបស់លោកស្រីដោយមានទាំងឪពុកទាំងម្ដាយបងប្អូនទាំងអស់ដោយកងកម្លាំងខ្មែរក្រហមហើយនឹងអំពើឬក៏សកម្មភាពផ្សេងៗទៀតដែលកងកម្លាំងខ្មែរក្រហមបានប្រព្រឹត្តចំពោះឪពុកម្ដាយបងប្អូនលោកស្រីនិងលោកស្រីហើយក្រោយមកទៀតគឺលោកស្រីបានចាក់ចេញតែម្នាក់ឯងឬក៏ជាមួយនឹងប្អូនពៅរបស់លោកស្រីនោះរហូតដល់ថ្ងៃរំដោះ7មករាឆ្នាំ1979នេះគឺជាព័ត៌មានដែលអង្គជំរះចង់ដឹងចង់ឲ្យលោកស្រីនិយាយប្រាប់ដល់អង្គសមនាការទាំងមូលបានយល់អំពីស្ថានភាពអំពីទិដ្ឋភាពទាំងនេះនៃជីវិតរបស់លោកស្រីនិងគ្រួសាររបស់លោកស្រីតើលោកស្រីអាចនិយាយតទៀតបានទេខ្ញុំអាចនិយាយបានខ្ញុំតាំងពីរស់នៅជាមួយពុកខ្ញុំនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញខ្ញុំរស់នៅនៅគុកទួលស្លែងនេះតែម្ដងខ្ញុំបានធ្វើពេទ្យនៅក្នុងគុកទួលស្លែងឪពុកខ្ញុំកានផោះភៀនៅខាងជើងគុកទួលស្លែងហើយគាត់ខ្ញុំនឹងគាត់ថាមិនដឹងថាគេនឹងគាត់ចាប់ឪពុកខ្ញុំឬមួយគាត់មានកំហុសអីគាត់ខ្ញុំមិនដឹងដែរប៉ុន្តែខ្ញុំឃើញចាប់ពូខ្ញុំព្រមទាំងពូខ្ញុំទាំងពីរយកមកមុនគាត់ខ្ញុំគាត់ថាខ្ញុំគាត់មិនដឹងដែលមានកំហុសអីដែលចាប់ពួកឪពុកយើងខ្ញុំកាលពិបាកវេទនានៅក្នុងសម័យនោះគឺខ្ញុំពិបាកយ៉ាងខ្លាំងព្រាត់ម្ដាយព្រាត់ឪពុកព្រាត់បងព្រាត់ប្អូនចាប់ពូខ្ញុំគាត់គេចាប់មកតាំងពីឆ្នាំ76ពាក់កណ្ដាលឆ្នាំ76ហើយចំណែកឪពុកខ្ញុំគេចាប់មកនៅឆ្នាំ77ម្ដាយខ្ញុំចុងឆ្នាំ77ព្រមទាំងប្អូនដែលខ្ញុំចាក់ចេញពីនេះទៅនៅទីរំនៅសប្ដាហ៍នេះគឺខ្ញុំចាក់ចេញទៅតឯងទេឯចំណែកប្អូនចិញ្ចឹមខ្ញុំបានជួបគ្នានៅគុកព្រៃតឹង
នៅប្អូនចិញ្ចឹមឯចំណែកប្អូនបង្កើតរបស់ខ្ញុំគឺស្លាប់នៅគុកទួលស្លែងជាមួយម្ដាយខ្ញុំបាត់ទៅហើយស្រីចាំស្ដាប់សំណួររបស់យើងម្ដងព្រោះលោកស្រីបានរៀបរាប់ទៅជាការលំបាកមួយដោយសាររឿងហេតុហ្នឹងវាកើតឡើងយូរហើយជាង30ឆ្នាំហើយហើយ ជាការប៉ះពាល់មួយផ្នែកខាងសតិអារម្មណ៍របស់លោកស្រីដោយសារជួបប្រទះនៅរឿងអពមង្គលនៅក្នុងឆាកជីវិតរបស់លោកស្រីនិងគ្រួសារអាចជាមូលហេតុនាំឲ្យលោកស្រីមិនអាចធ្វើការរៀបរាប់ពីអំពីប្រវត្តិរបស់ជួចចត់នេះជូនអង្គសវនាកាបានសំណួរឲ្យស្ដាប់សំណួរយើងណានៅមុនថ្ងៃទី 77គឺខ្ញុំរស់នៅទីក្រុងភ្នំពេញខ្ញុំនៅជាមួយពុកម្ដាយខ្ញុំដល់ទៅឆ្នាំ75ខ្ញុំបានចាំស្ដាប់សំណួរសិនណាលោកស្រីអាចមិនអាចនិយាយបានទេព្រោះយើងបានសាកល្បងពីរដងហើយលោកស្រីមិនអាចពិពណ៌នារឬក៏រៀបរាប់បានច្បាស់លាស់ទេអញ្ចឹងបណ្ដោយឲ្យលោកស្រី អធិប្បាយឬពីពណ៌នាទៅទៀតនឹងកាន់តែជាបោកច្បល់ហើយមិនអាចកំណត់បាននៅអង្គហេតុនៅហេតុការណ៍ដែលកើតមានឡើងចំពោះគ្រួសាររបស់លោកស្រីពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការប្តឹងទាមទារនេះបានទេចុះឪពុកម្ដាយរបស់លោកស្រីនៅមុនថ្ងៃទី 7 ខែមេសាឆ្នាំ 75 គាត់រស់នៅឯណាដែរហើយគាត់ប្រកបមុខរបរអ្វីដែរ មុនឆ្នាំ75គឺគាត់រស់នៅទីក្រុងភ្នំពេញគាត់លក់ដូរនៅទីក្រុងភ្នំពេញគាត់នៅកន្លែងណាទីក្រុងភ្នំពេញទីក្រុងភ្នំពេញមានលក្ខណៈធំណាស់ណាមានសង្កាត់មានខណ្ឌតើគាត់នៅក្នុងសង្កាត់ណាខណ្ឌណានៃទីក្រុងភ្នំពេញឬទីកន្លែងណាបច្ចុប្បន្នដែលតាមលោកស្រីចងចាំ គឺខ្ញុំមិនអាចចាំបានទេព្រោះខ្ញុំនៅតូចចុះថ្ងៃក្រោយថ្ងៃរំដោះ 17 ខែមេសាឆ្នាំ 75តើលោកស្រីរស់នៅកន្លែងណាហើយឪពុកម្ដាយរបស់បងប្អូនរបស់លោកស្រីរស់នៅកន្លែងណាដែរ នៅក្នុងឆ្នាំ 75 ខ្ញុំរស់នៅទីក្រុងភ្នំពេញព្រមទាំងបងប្អូនពុកម្ដាយខ្ញុំទាំងអស់ខ្ញុំបានឪពុកខ្ញុំឲ្យខ្ញុំរៀនធ្វើពេទ្យនៅទីក្រុងភ្នំពេញគ្រួសាររបស់លោកស្រីក្រោយថ្ងៃរំដោះមានដែរបានទៅដល់ខេត្តកំពង់ចាមវិញដែរទេ អត់បានទេទៅទៅភ័យក្តាមទេទៅបោកមកវិញពេលឪពុកម្ដាយរបស់លោកស្រីនិងគ្រួសាររបស់លោកស្រីត្រឡប់មកចូលក្រុងភ្នំពេញយ៉ាងដោយមូលហេតុអីទៅហើយចូលត្រឡប់មកក្រុងភ្នំពេញនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកស្រីចាំទេត្រឡប់ពីភ័យក្តាមមកក្រុងភ្នំពេញវិញ គឺខ្ញុំអត់ដឹងថ្ងៃអត់ដឹងខែទេប៉ុន្តែនៅក្នុងឆ្នាំ75ដែលជលាពួកចិត្ត5ចេញអស់ទៅគឺឪពុកខ្ញុំមកកាន់ផោះភៀនៅទីក្រុងនេះវិញគាត់ធ្វើការនៅផោះភៀកាន់ផោះភៀនឹងផោះភៀនៅមន្ទីរក្រសួងណាអង្គភាពណាដែរហើយកន្លែងដែលគាត់ធ្វើការនឹងនៅកន្លែងណា លោកស្រីចាំទេគឺខ្ញុំអត់បានស្គាល់កន្លែងទេតែគាត់ធ្វើនឹងព្រោះខ្ញុំឡើងទៅខ្ញុំអត់បានដឹងស្គាល់ទីក្រុងភ្នំពេញនឹងវារបៀបមិនខាងណាទៅខាងណាព្រោះខ្ញុំនៅតូចនៅក្មេងពេកមិនមែនតូចទេលោកស្រីចាំទេនៅ
ខ្ញុំនៅក្នុងឆ្នាំ 75 ខ្ញុំអាយុ 5 ដល់ 10 ឆ្នាំ ចុះកន្លែងរស់នៅវិញលោកស្រីពេលដែលថាកងកម្លាំងរបស់ខ្មែរក្រហមបានឲ្យគ្រួសាររបស់លោកស្រីនឹងមកនៅក្រុងភ្នំពេញនឹងសួរថាមកនៅកន្លែងណាម្ដុំណាទៅកន្លែងដែលរស់នៅផ្ទះលំនៅឋានដែលលោកស្រីនៅនឹងឈ្មោះអ្វីដែរទីនោះទួលគោកទួលសកែពូយតុងទឹងវិនជ័យ លោកដឹងទេលោកស្រីដឹងទេថាហេតុអីបានជាគ្រួសាររបស់លោកស្រីនឹងបានត្រឡប់មកវិញតើមានខាងណាគេហៅមកត្រឡប់មកវិញមកចូលនៅធ្វើការនៅទីក្រុងភ្នំពេញពីចំណុចលោកស្រីថាប្រេកក្តាមមិញណាគឺខ្ញុំអត់បានដឹងរឿងរ៉ាវដែលគាត់តស៊ូពីមុនមកផងដែលគេខ្សែរយៈគាត់ដែលគេតាក់ទងគាត់មកនៅទីក្រុងភ្នំពេញគឺខ្ញុំមិនអាចដឹងគាត់បានដែរព្រោះគាត់អត់ដែលនិយាយផងខ្ញុំមកតាមគាត់ដែរលោកស្រីអះអាងថាលោកស្រីគ្រួសាររបស់ស្រីលោ
ไว้บอลลูกใส่กดทั่วไว้ได้เพื่อกาไว้ได้ได้ขยมกดในจมูกปุกขยมอัดมีนทั่วไอเตยในแต่แต่เจ้าบองบองเถียงใบเนี่ยดับบาลุสไรกาลเดลตลอดมาในกรงพนมปิงกรอยทั้งไงดำเปิลใครมีสายชะนำเจ็ดสปรามนุตาควัดรุ่นในจมูกหนึ่งปุ่งมาในดับบาลุสไรได้ดีเฮ้ยบองบองเถียงใบเนี่ยนกควัดเถื่อเอาไว้ได้บองปีเนี่ยนกรุ่นในเยี่ยมกบตัวสไลนึงปิดดำบองเราหดมาไอ้บองมันเนี่ยเตี้ยในจมูกปูขยมในคางเวรบุญกับปลาห่อทวีจิตเฮียนในเยี่ยมกบตัวสลายตั้งปีชั่งน้ำจัดสปรามเราหดขนงชั่งน้ำบองใบเนี่ยตาบองปีเนี่ยได้ทานในกบตัวสลายนั้นบองชั่วโมงเอาไว้คลาบองยำชั่วโมงเนื้อมวยชั่วโมงเรือนมวยแต่ในกบตัวสลายนี่เยี่ยมในกบนี่ขนมอำลองปีได้บองลูกใส่ทวีการในขนมกุกตัวสไลน์ตากดรูในกันไลน์หนากดรูในกันไลน์ทวีกาหรือก็กดรูในจมูกหนึ่งอพุกมาได้บอลลูกสไลน์ในขังทบองกุกตัวสไลน์กดรูในกันไลน์กดทวีกาหนึ่งตะมองเจ้าบองมันเนี่ยเตี้ยได้ทาทัวการในปลียนยุนห้อฮะชมัวไว้แด้หายกดทัวการในตีนุทัวไว้
bông này đã nói về liên dân hoa nông cốt trong khuyên quát thuê ca cho mũi bu nhóm khang cặp ba hoa bạc bò từ quên từ màu nâu bà tế cờ លោករឿងរ៉ាវរបស់លោកស្រីបានលើកឡើងថាបណ្ដាឪពុកនឹងត្រូវអង្គការចាប់ខ្លួននៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាហើយចាប់យកចេញពីកន្លែងណា Chắp nơi khăn chăm chất sắp bầm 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 thay khai dương khi ông ạch đăng tế chắp chanh bì kinh lãnh tế đại quát căn cặp nơi kinh lãnh nụ tâm hồng. Kê chắp bục bà lục sầy nâng nơi bê giúp rư cò bê thang ngay hay ពេលដែលគេមកចាប់នឹងគេប្រើមជ្ឈបាយអ្វីដែរពេលដែលមកចាប់អឪពុកបោះលោកស្រីនៅនឹងផ្ទះដែលគាត់រស់នៅនោះគាត់គេចាប់គាត់នៅប្រលប់ប្រលប់ផែម៉ោងប្រាំមួយប៉ុនខ្ញុំមិនបានជីឃើញគេចាប់គាត់ចម្រិតចុះពីលើផ្ទះគាត់មិនដឹងដែរប៉ុនខ្ញុំឃើញគេបដាគាត់រុំមុខគាត់ចូលនៅក្នុងគុកថ្មចូលនៅក្នុងផ្ទះ គេដាក់នឹងថ្មផ្ទះលោកស្រីឪពុកលោកស្រីឪពុកម្ដាយលោកស្រីដែលថានៅខាងត្បូងគុកហ្នឹងគុកទួលស្លែងហ្នឹងនៅចម្ងាយប្រមាណពីគុកទួលស្លែងបច្ចុប្បន្ននេះលោកស្រីស្គាល់ទេស្គាល់គុកទួលស្លែងបច្ចុប្បន្ននេះតើដែរឬទេ Skol, pun nơi ngay phải chỉ pi kilo pi cục từ sải. Thế nơi chấm ngay pi kilo pi cục từ sải, hơi cà đel phụ ong cá, hôm nay cả hôm một chập phục lục sấy nứng nơi bị lia mong và mùi lửng nghi, hơi hết phần giang mấy thứ ban chia lục sấy. ឃើញថាគេចាប់ពុកលោកស្រីរុំមុខហើយយកចូលទៅដាក់ក្នុងគុកទួលថ្លែងតែម្ដងវាហេតុផលមិនបានជាលោកស្រីដឹងរឿងនេះច្បាស់ទី1គឺចម្ងាយ2គីឡូ2គីឡូនេះផ្ទះនៅក្រុងភ្នំពេញទៀតមិនមែននៅជនបទទេហើយទី2គឺប្រហែលជាម៉ោង6ល្ងាចនេះជាពីចំណុច លោកត្រីអាចពន្យល់បានច្បាស់លាស់ទេលើចំណុចនេះកាលពេលខ្ញុំអះអាងថាម៉ោង6ថ្ងៃឬ1ចាប់ខ្ញុំមុខដាក់នៅក្នុងផ្ទះខ្ញុំហ៊ានអះអាងថាខ្ញុំរស់នៅក្នុងគុកទួលស្លែងនោះដែរខ្ញុំធ្វើពេទ្យនៅទៅនោះបងខ្ញុំក៏យាមនៅនៅស្រុកកលែងឃើញឪពុកខ្ញុំពីអ្នកបងប្អូនគឺដឹងពេលវេលានោះទៅ Chẳng màn đây thà cao đài phụ ông ca chạp phục lục sầy nú, mình mên lục sầy nữ nâng phụ tiệ chỉ môi nâng quạt tì. Cứ lục sầy nữ ai mân tì so mà phây mũi rư cục tùa sầy nhìn bà chạp bọn này tì. Hai ca đài bàn khơn thà khi chạp phục nâng và chun mọc đạ cục tùa sầy nhìn đài xá lục sầy bàn chuốc đài chạy đón, bàn khơn đài chạy đón. Nếu bây giờ kì bà chút mà đo cục hời chẳng mến thế, đây lúc xảy chọn này dê ông bánh mây nì Bất mến à, chẳng mến Lúc xảy chôn thư bệt Nếu
cục tua sợi nứng chập châu thưa cá nư ngày khai chín năm đá đá tụ sợi chạm tí cứ nhom khai cứ nhom ắt ban chạm tế chạm chín năm bẹt cả đá chín năm chất sấp rám cứ nhom ắt mà thưa bẹt nư cục tua sợi nứng là hốt ở năm chất sập trầm bơ cây chập ở vùng đại khi nhom hái cho cây độ khi nhom chập ở thừa cà pì lục sậy cho thừa về nơi cục tua sậy và giờ bón vì muốn mình men hai cục tua sậy tí cứ mình tì so một phầy mùi ní chia cả ăn ở bờ lục sậy sầm nua suy tha tớ tì tăng nơi mình tì so một phầy mùi cả nó nơi cần lại ná cà pì lục sậy cho thừa về khăn ông bẹ cần đa chín năm mà bón và muốn nói chết sập ram luôn mình sẽ ba xong bị chạm đồng tiền lục sậy bàn chải hai mình thà lục sậy bàn châu thừa bẹt nữ nông cục tua sậy nữ bẹ cần nái chăn nằm ở bon ở môn ở chợ tập ram sầm nua xua thá cà pì lục sậy châu thừa bẹt nữ nông cục tua sậy đài vì môn kim men hai cục tua sậy tì cứ chia mình tí sân tị bá so mà phầy mùi để xâm nua xua tha ca nó hả mần tì sân tị bá so mà phầy mùi nâng ạ miền tì tăng nơi cả lây nà nơi cả lây bá chạp bắn nơi cả lây nà mình nơi cả lây bá chạp bắn nơi cả lây nè bá chạp bắn nơi kì bàn đà kai prá tới chia đạ xà rạ mần tì tù sleng rư có dân hai tù tơ cục tù sleng nơi cái này nâng rưu nơi cái này nà cả vì lúc xảy châu thuộc về đồng bồn nô cả khi em châu đồng bồn nô cứ khi em riêng về đồng bồn cứ khi em riêng nơi bó rạch dô bó lạch bàm dương này đã bê trong mình rồi tới khi em riêng cho phải cái ai khi em thuộc về nơi cục tù sleng dương sắp tháng ngày này tầm mong nơi khi nông năm chất sắp bàm ขนมอมลองปีได้ลูกใส่ทวีเป็ดได้ลูกใส่อ่างทาในขนมกุกตัวสลายตีมวยสัวทากาปีน้องเกฮากระไรนังเกฮาทำใหม่มันตีได้ลูกใส่ทวีกานังเกี่ยมันตีเอาไว้ตื้อชั่วโมงเอาไว้ตื้อยมมันดังจะเกฮาไม่เตะตอนลูกเกยเย่ประตูโตทากระไรนี่ฮะจะเกดักเนี่ยโตคือเนี่ยท้องมาเกย์อาจดักกุกในบ้านดักอะไรในบ้านแล้วขย่มมันดังตะเกย์หายใส่แต่โตปฏิเสธว่าไว้เกย์หายถักกุกตัวสลายนั่งโซ่ไฟมวยนี่ฮะขนมลองปีลได้ลูกใส่ติดเทวีเชียเป็ดหนึ่งอ่างทานึ่งมันตีโซ่มาไฟมวยด้วยตัวสลายนู้สมนัวที่มวยท่ากรมเป็ดได้ลูกใส่จะทัวกาน้องเมียนเครียประมาณเนี้ยให้เมียนชิมูเอาไว้คลาได้ลูกใส่ในจองจำคือขยมทัวเป็ดในขนมกิจตังเอาขยมมาทัวเป็ดในขนมซอมไพ่มวยน้องกบตัวสลายอย่างนี้คือเมียนจำนวนใบเนี้ยตีมวยมัดหลอนตีปีขยมตีใบมัดขิมมัดล้นพระฤกษ์สไรให้มัดขิมพระฤกษ์สไรสัตว์สไรตั้งอ่ะเต้ยี่ปีกายไล่ฤกษ์กับไล่เพื่อการระบาดลูกสไรหนึ่งมัดปีเนี่ยเตี้ยระบาดลูกสไรคือมัดล้นหนึ่งมัดขิมแต่กับไล่เพื่อการ
riêng rõ tháng ngày này bệt nâng ta lúc thầy thuốc ca nâng lại ná lúc thầy ai chả nam bàn thế bà mình chả nam bàn ai chẳng ổn thầy kháng nóng hoài khả kia nà mũi rưu có kháng kháu kháng cao kháng lách kháng chương kháng thấp bốn này tuôn xa lây bạch bọn đầy lúc thầy ai thả bàn sqol cho bà nô ban lời này cái nhom đa từ mờ rụt thôi bọc nhom cứ để đặt nhom ai thuê pet nơi sầm rạn nó cứ để khang chừng tuôn một cục tu sải như tầm đòn cục tu sải như khang chừng hay một cục tu sải miền này tham ai tới cục tu sải như lời bồ hòn thằng ngày này lúc thầy vô thà bay một tuần á cục tu sải như thằng ngày này lại nâng đăng kê hai thác hàng xài một hàng nhóm nó kê hai hàng chừng hàng tuần một cục tu sải này lại cho rõ châu rồi chẳng lục sợi mình chụp bát đấy vấn đề khai giờ lại bảo lục sợi để thưa ca nâng cứ nữ tuần một cần lấy để cho rõ châu cục tu sải phải chụp bàn chẳng thế chẳng mẹ này nhóm nơi khăn một cục tù xe lại nơi tù xe lại chẳng miên lâu mùi vì chương được thấp bồn hay lâu mùi tiết tốt mùi mình chọn vì mục tí cứ chọn dùm hiền khăn thấp bồn miên lâu tốt mùi tiết tất cả tất cả lại đây lúc xây an tha chỉ cả lại là thua ca rồi bỏ quên đây lúc xây nâng mật phẹt mật bay bì nẹ tiết mật lâu là mật kim thua ca nâng nơi lâu à phần đầu bị chương từ thấp bồn chẳng ở trong tuần một lại khoảng phía trên châu lần tay mà đó thì có miền lâu tôi châu từ khang khăn ông tiền nơi lâu cho rõ châu lâu thông tay mà đó nơi tuần một nâng tuần một châu ta cốc nâng tay mà đó lâu thông nâng hay bệt đại lục thầy thua ca nâng miên tệ bày nẹ nâng tế cho nên nó chế bật thiền kháng phần này bệt ní ai chế bật thiền ai bằng riêng nhóm bật tổ màu miên tệ bày nẹ nâng tế để kê chặt tăng ai mà nơi tì ní miên mật lớn mật nhóm mật khiêm tệ bần nâng miên bật thiền tế lúc xảy ra anh thật lúc xảy thua bếp ta một nghề rồi bỏ lúc xảy nâng mật lôn mật khim đại thật đại chế bếp nâng từ vì nứt ở đâu khía bà đo từ nè nạc lạc tứ vì bà lòi bọc lực này mình tì đại lúc xảy thua ca nó rư có khía bà lòi nè nạp xì nơi khnông mà chân nằm đại buộc nhầm tầng bay thưa ca nơi khnông cọc tua sải cứ bay chạy chỉ bay nhầm cọ đa tam mưa khâu trời tam ác kia vẫn đau thế ngày ai chấm này mất tầng pi tiết mưa ác kia tầng buồn và tham tiệt nhầm mưa ta ác kia ta mùi tê độ say mưa là kia khang na mùi à kia bà đòi thằng ngày à mấy tới hai thằng kia bà đòi thằng ngày đời từng bà đòi thằng ngày bà chụp bàn lỡ nhầm đại từ khơi nhà kia nông thông chân kề miền bay tròn à kia bà đòi thằng ngày nơi chật đầm đông bị cởi đây lục sợi châu từ đòi châu từ lòng thuyền chân à kia đây lục sợi tham mưu ca khó trời nâng ở kia khang nà mùi khang chuyên này bà rô sấy đi có khang
Sadam Dai Balu Srei. Da chol tới cứ kia nó chom mục mọng. Kia bđai tháng ngày cứ chom mục chrọ chol. Bần tới khang kraoy. Kia tưng ơ vi miên 5 kia thông 2 kia toj 3. Thông khang tbong, thông khang chưng. Cứ khnyom aich mơ kia bđai tháng ngày khang chưng. Kia đai lục srei mơl mơl lưng mơl mơl nẹ tô. Nâng ở kia cái này muối ở chỗ bạc lo bộ đội chiêm biên phanh hàm mình chỗ bạc lo ở kia nà muối nông dân nông pi đầy lục sợi đào châu tương chân tứ ta ở kia nà muối mảnh thai tôn mục miền ở kia bầy ta ở kia nà muối ở kia đào châu pi ni tứ miền ở kia tàu muối chúng hiện khăn áo tội muối khăn này thông muối khăn áo thông muối tội muối cái đá tiền kia miền pram để nhóm nơi khăn mờ kia nắng khăn thợ bông chua khăn thợ bông khăn cào cái kia tội nơi cái đá bông cho kia pi tiền nơi khang nà kia tôi nơi cái đà là kia thông nơi khang nà kia thông nơi ôm kia tôi tăng sang khang nơi khang chướng khang thập bầu kia tôi nơi khang lấy khang cả chúng lúc đây đại từ mưa nẹt tù phía ba chừng mưa nẹt tù nắng nơi ở kia khang na muối cho bà lò ở kia khang lạnh khang cát rứa có ở kia khang chương khang tập bụng nhóm mưa nơi ở kia khang tập bụng bị lục sợi châu tới kia nó nơi khang nà đây bao lục sợi bởi vì lục sợi đào châu từ từ khlong một tì này bảo vệ nóng ta lục sợi nơi khang nam bên này bảo lục sợi còn nơi khang nam đây bảo lục sợi bộ nhom đá châu tới cái nhom bay một tới cả cứ nơi khang nam bộ nhom bay một màu khang lại cứ nơi khang bên này chẳng lúc đấy cho bà lo hai khang cao khang lạnh mẹ nè mấy anh cho bà này lấy cho bà khang cao khang lạnh chờ đợi tranh này mình ti cục tua sợi nên chờ đợi tranh châu nơi khang nà tranh từ khang nà châu bị từ khang nà máu tranh từ khang nà tạm liên hợp nhóm châu bị rọ kháng trường ấy lư gì đó từ rừng ra đó bỏ bốc lục sợi vinh về đây lục sợi an tha bàn khơi nơi không ngầm lòng pin đây thì chập chun màu ta lục sợi nơi cái lái ná hai cái bông thua vầy bàn chia lục sợi bàn khơi cứ đại nhom bàn khơi nhom bục nhom đại cái chập vô mà này cứ bê lục này bục nhom ai đa tam phơi nung cứ đa mà ao nơi nông cốc này ai gan mình là chầm ngự đa máu và te lan cái mà đo tới cục nhóm của thôi từ bình từ bông ai chầm nay bông nhóm của cho nơi
dìm phơi khăn mọc rồng đọc nhóm nuôi mơ bị kéo là bóng tới kịp đá này chứ ngươi cho phải lửa này nhẹ tôi cho phải lửa làn đọc nhóm có lấy tới nhóm khơi là bục lúc rơi tới thư ca nơi tin nú lúc rơi rô nơi cơ lại ná nơi tin nú rưu cơ tên nơi chung mùi mà đài bục vào lúc rơi nhâm thuê ca nơi tin nú cực nhâm rô nơi tin nú nhâm rô nơi chung mùi bục bè tầng ọc nè nơi mục cục tu lại nì tầm lòng cho phiền đại cái cháu ở phục mộc đại lục thầy khơi tha cái và chôn ở chỗ từ không cục nứng cái đặc lan do một đo cái lại chỗ chỗ nâng tay mà đón rứa co cái và đờ ở quật thu đầm nào đại tham ở trường thì phiền đại một cặn cái lại đại lục thầy nơi thừa cá hay lục thầy bàn cái lại từ khơi ở phục nổ cứ ai khi ông lấy khơi nấu từ lá này cái bao châu từ đó chất cái lá chỉ đá quạt lá từ hải cho bị lưỡi lá mấy bạn khơi mỏ cái ớt miền bờ đảo bị cái rào từ phòng lá châu đó cái lá mỏ lúc thầy khơi cái bị chun bục vào lúc thầy từ căn một tì từ lấy ở kia khum khèn nắng khơi nhang mạch tử bắt đầu tiết nhóm khơi nhóm bốc nhóm cái chập sát khó ai quát cái thơ từ rừng từ cam quát chắc ngôn hay khi nhóm tăng bình nông áo cứ khi nhóm bạc mà đấy khi nhóm phơi cả lên cả cái thơ từ rừng từ cam quát đời vì là cái sát khó ai vì để cho một đo liềm nâng cái sát khó ai nâng rồi có khơi cái thuê đồn cầm nơi vì là xe vì để chạp một đo cái chạp một đo cái ắt tân thuê ấy tế quát xâm rạ nâng mà lông bị bây thương ngay bán khi nhóm ạch khơi quát bán phụ ấy khi nhóm đà là tập chế bán hay khi nhóm cục bán khơi nẹ tô tăng ọt nô hay khiêm xua tha ức này nè tu thằng ông nó cứ tha sát tất cả mọi ba lại cái tục mùi nóng sát tất cả mọi ba nhầm tha chống cái tục nóng bục nhau mà nhầm chỗ tới cái khơi chẳng phải đây lục sợi khơi nóng cứ khơi cái chập ở bục nóng đỏ tiền cho bị lan mốc hơi có mình chun từ đã khung khen tay mà đòn hay còi mốc ban cái đỏ sầm liệu bằng bẹ quạt chành anh chẳng mến thế bật mẹ này cho khi khơi cái độ sáng nơi của water room rồi bạc quạt rồi môi co nên thọ đục quạt thế môn năng của đa quạt tới đã ở kia khung khang nổ cả nấu lại khi ông ăn bàn khơi cái thọt để tầm ba chập bàn này khi ông từ râu thọt tới khi ông khơi được nông cục tuột lại này từng áo hai cái đặt gì ở sau tiệt lục sợi chăm thế tha bục bọc lục sợi nâng trơ kê khung khang nơi ở kia là muối hay nơi chuẩn tìm vào màn ở bậc nhóm cái không khen nơi chuẩn tìm bì ở kia bị xe nơi không ở kia nó sắp đây cả mà bị bà tầng ốc miền bộ chân là đại ách nơi đặc cục nơi tìm được bàn thì hay ở bậc nhóm ăn bạc nhóm thả cũng ở khiêm sqal quạt tập bản năng khiêm lên chuộc
kia bị xe nâng ở kia nơi cái này là mỗi đại lục xây bây giờ thả kia bị xe nâng ở kia đại lục xây mưa cả khâu từ nẹt chủng ngư nẹt tù hôn nâng rứa có ở kia xây thì ở kia đại khi nhom mưa nâng hải bên là khăn chồng cứ ở kia bị xe bỏ khăm mà bị bà nơi chuan ti bao man đấy ai chấm nai ở bốc nhom đập bể ni tới kia vô đặt quạt chuan ti bay lơ cái bấm phật miền kia pram nè nơi không cần tục nô tiền lục sậy ban nị dây tha phục và lục sậy nướng thời ban kê sầm lạp tớ kê nòm tới sầm lạp nơi cái này ná ở phục nhóm nhóm ắt ban khơi chỉ cái này sầm lạp tế pân thể kế bên chia bôn nhóm ní ở vai bốc nhóm cứ sầm lấp tại mặt đòn kế bên chia bôn bỏ lục sợi na muối trong chân nào bôn phi nẹt để thưa ca nơi nông mình tì so đại lục sợi an tha thưa ca nơi mình tì so phơi muối trên nẹt sầm lấp ở bốc để bỏ lục sợi đại to đại nốt cứ bong tìm mùi bọc nhóm thuần nườn. Tại quát sẽ lắp ở bốc rồi cứ kê, cứ vay quát chìa bà to cho mùi bốc nhóm tới tầm đoàn. Lục sợi mình đang tha kê nòm ở bốc bọc lục sợi từ sầm lập nơi cái này nà tì. Mà hãy phò dàng mấy tứ đây nòm ôi lục sợi đang tha kê bàn bàn chia bong bò lục sợi cho một nướn ôi xâm lập ở bốc bò lục sợi. Cứ khi nhóm ạch bàn tự át ở bốc nhóm tế tăng vì nông máu bàn mật lôn để thuốc bẹt cho mùi khi nhóm nông kê ạch đăng kê dô mà bạp khi nhóm. Thả bông khi nhóm ní tự vai ở bốc lập ta hơi hay kê xâm lập bông khi nhóm tỏ thật tiệt. Chẳng lúc sợi nó lưu tam mật lồn đại chế pết thừa ca chế pết thừa ca chế mùi lúc sợi đi dây pháp tế lúc sợi mật bàn mơ khơi nạp tòa phân này tế bất chẳng mên tế nè bốc nhóm cứ bất đây bốc nhóm mơ khơi nạc kê vái phu nhóm tế bốc nhóm nhóm mơ ạc khơi nạc bốn nhóm nông khoan tạc kê mơ pháp nhóm bê lại vái nông bốc nhóm ạc bàn tay chùa dương chẳng đăng tha lục sấy cứ đăng nâng đại xa mật lớn đại thừa pet chỉ mùi nâng lục sấy nâng thì nẹt này gì phạm đào lục sấy ở pi hạt cá đại kỳ bàn prà bong ở bờ lục sấy chỉ mùi nướn ao vi sầm lấp ở bốc ở bờ lục sấy chẳng men tí bật chẳng men lục sợi miền bắc xua nom quạt thế tha hay giang đôi mật đấy bàn chia chung mùa lâu nắng bàn đằng khơi ông pi hay cá đại tha kê bánh chia ơi bong đồ bọc lục sợi chung mùa nướn chia nhẹ sầm lấp ở bụng đồ bọc luôn ai nổ lư quạt này gì ông pi mùa là hay đại nom ở quạt bàn khơi bàn đằng ông pi rương hay đi đại thế rùa mật lợn quạt ban khơi nụ đã quạt chân tập chia ba nụ pel giúp nụ pel máu bầm môi bầm pel này đào pel tới tới quạt toàn hai ca này cứ quạt mà práp nhom từng giúp bệnh đái bệnh tại nhom bốc nhom ắt ai nhom score ắt ai nhom khơi ắt ai lư mua cứ nhom cứ ắt ban tới tới chấn ban từ đây tha ca sầm lâm đây cái prai bong bong lục sợi một nườn ở tầm lấp ở bốc khuôn ai bằng cao nướng cứ tầm lấp được không
a key, nay, no man tea saw my pay mooing nung time a dog. Ban chia, chimu lo nung ban khuy. Rico young mate. Goose a lap, no knong cook nung time a dog, no kang kai cook. No kiao la bong cook nung time a dog. Some lap in the pill behind your mong pomanto. Damn, came up, prap, kyom, no, pap, bokes a lap, no, dump him up, and wipe and pearl on me. Bokem up, help him up, and pearl high. Bong looks right, Delta K. Minchi, I was a lap of pok, right high, K. Some lap quad die, moon noon noon. Ta looks right, Delta K. The lap, plim, crowd be caught some lap of pok or bakon. Ruko, me and car cleared pale, we lay near, meeting I beating I cry, man, K. Some lap, bong about looks right, moon noon. Bong chum moon noon, nickels a lap of pok chum roy, good quat dinner to got home at lam, along by tongue, I bunky high quarter. Gay high quarter, plim, there's some lap plim, rico, gay yoke, got the comb kang, no galina. Yo tới nung cứ kê sập tới tới kê sập tới mà đón cái admin khum khang phong cái thạc bong nhom nung bọt ở vai bục nhom hay ở trong vai thạc bong nung bọt lục sợi đằng tha kê nom bong ba lục sợi chim muôn nương nung từ sập lập nơi cái này thế vì pro lục sợi có thưa cá ăn thà thưa cá nơi ສອງໄພ1ແດ່ນະໃຫ້ອາດດັງເລື່ອງຈຣານຕາດັງຖ້າເກນອມບອງຂອງລູກສະໄລຊມຸນເນື້ອນັ້ນເຕີສໍາລັບໃນກາຍນາຄືບອງຂ້ອຍປ້ອມຕຽງອົກປ້ອມຕຽງມາດາຍຕັ້ງອໍຄືສລັບໃນຕົວສ្លາຍຕາຍ 1 ອາດມີປະຈຸນຕຶກໄປສໍຫຼືມួយອີນາຄືອາດມີໂຕສ្លາຍນັ້ນມີກາຍຈຣານນັ້ນກາຍໃດ chia cái lấy sầm lấp nóng miền cái lấy sầm lấp chia ai cái chân mà nẹ sầm lấp chia rồi đai cọp sọp rúm miền tiếng khnông bờ đồ ven miền tiếng khang cầu bờ đồ ven miền tiếng tư khang lấy tư khang chương hơi nâng khang thấp bông nơi còn ti sơn sọc so một hơi muối đây bây giờ bắn is called chitu tơ ha cook to slay no. In Shanghai, Banji Yung Su, Ta, Ta, Ka, some lap, no pro pritter, no can lina, jet let, be bru, no canon car, jam up a rum, Kadoji pit, to say, Rabah looks rain on car for dung team tear, good mean car come not, and pee car, peep shop law, nay car, some lap, nay, Shanghai, Banji Yung Su, a bunch of law. Từ tam sẽ đầy ác an rồi bỏ lục sấy đầm bay bằng chẹt cà bật lục sấy đăng tế cần lại ná chẹt bạt lo cần lại chẹt môi khnề nâng cần lại sập lấp bục bỏ lục sấy rứa co cần lại xin vì cần lại đại kỳ bằng chi ở bong bỏ lục sấy sập lấp bục bỏ lục sấy nữa គឺខ្ញុំអត់ដឹងកន្លែងណាដែលប៉ុនខ្ញុំដឹងថាស្លាប់នៅក្នុងគុកទួលស្លែងនេះតែម្ដង đăng ban lư ban khơi lư tăng tự chịu
hai khi nhom cô mình ban khơi cái vải quạt nó đá phần đằng thắt cái nón tàu sầm lấp nâng cục tàu đón con mình đằng cái lại nà vụ ca sầm lấp quá cứ ăn miên lán chân châu phong lúc thầy rồi nức lang vì mới pì pì chập bục bục thầy nứng ngày chập bục lục thầy là hồ đò lục thầy à an tha kì sầm lấp nứng kliệt kia và hai gì bao man đại tới bao man khai bao man ngày ở bục nhom cái chập vô mà đã ca không khen ban phần mũi khai nơi năm chất sắp phẩm phân lưng cái chắp bán phẩm mũi khai bán kê sẽ lập cột. Cho bọn lúc xây mà nhẹ tiệt chứ muốn nướn chụp cái sản bác cột giang mạch đá มัวเรือนไอ้บ่สดับมันบานนั่นก็ชื่อมัวเรือนไม่ชื่อมัวเรือนด้วยให้ชื่อมัวเรือนนะไอ้จันไหนวงเรือนได้กอดนั่นนี่กูเคยจับประตอประตอแต่คืนนี้นั่นคืนน่ารู้นั่นบานเลยกรันตะเกียบมนต์ให้กรอยต้องอ้อ ลูกชายดังท่าคือสำหรับบองบอลลูกชายชิมเรือนนั่งในไงใครชนะนะเวลายกหรือก็ไงหลับในกลายนาได้ทีไอ้บองกรอยหนังคือขยมบ้านดังท่าคือจับกัดคุ้มแข็งในขนมกุกนุสโกเนี่ยได้ได้ขยมให้พร้อมจังเป่าขยมได้อัดดังจิตสลับในไงนาคือขยมอัดดัง มันนายลูกชายชิมเรือนให้นึงโอนบังลูกชายเปิดกี้ชิมยันยังไงตา จับในขนมลองเปิลได้ปุกระบาดลูกชายกับปุ่งแต่ชอบคุมแข็งหรือก็จับกรอยเปิลได้เกสำลับปุกหนึ่งบองระบาดลูกชายชิมวนเนื้อรวยหายเติบจับมาได้ระบาดลูกชายให้บองระบาดลูกชายชิมวนเรือนให้หนึ่งชิมวนยนต์เชี่ยกรอย จับปุกขยมเตยปนเกออตันสลับเตยคือจับมาได้ขยมเตียนเตยจับมาได้ขยมระยะแผ่นปีคายบันสลับปุกขยมให้พร้อมเตียนมาได้ขยมสลับกรอยปุกขยมเตยจบโอนมาเนี่ยเตียนชิมวประยนน้องเตยจับในปีหนา ประยนต์นั่งรวมรวนในชมวยได้ขยมจับชมวยไงชมวยแต่มาได้ขยมตั้งอ้อทั้งมองให้ลูกชายทุกการในตีนุ๊กตาบ้านตัวปนเมียนท่ามาได้บ้านลูกชายนั่งโอนเปอร์บ้านลูกชายนั่งเทเกสำหรับในไงใครชนะนาได้ให้บ่เทียบชมวยหนึ่งชมวย เรื่องบองชมเรื่องนั้งตาเกสำหรับในเปลี่ยนมวยคืนนี้หรือก็เปลี่ยนมุนกรอยคืนนี้อย่างไม่คือได้ขยำนั่งบองขยำนั่งคือสลับมุนกรอยสลับได้ขยำรวยบันเกี่ยวบองขยำตาสลับจิกรอยไอ้ยังขยำตั้งปีนุ่มมาได้ขยำสลับจัดได้จัดสมเปิลให้เกสำหรับก่อน
top mà bị nấu máu nhom là từ làm ở đây nhom huế ban phải rửa phải mặc khai cứ cứ chập nhom không khang thì mà đòn chẳng mà đây bà lục thấy có từ khi tầm lấp hay ổn phứ nữa có khi tầm lấp đẻ chẳng mệt tí bật mẹ này chẳng mệt mà đây tha cái tầm lấp nơi cái này đây lục thấy à anh tha cái không khang chập rùa xa bà lục thấy thì không khang nắng miền thì mối cứ bốc bà lục thấy chư mua hờ chuôn giòn hào dịch prạ thì pi mà đây bà lục thấy chư mua khẩn tỏ hào sán hay thì bấy chư mua dịch nướn dịch rướn diệt khuyến hay nâng phạm dần chẳng mẹn tế bất mẹn hay chẳng mẹn lục sợi chăm tế bê là cái chập lục sợi ta cái chập lục sợi nơi ngày khai năm ná hơi nom lục sợi để lục sợi ăn thay vào từ khung khang nó cái khung khang lục sợi nơi cái này nà đấy dân nhóm chập cái chập nhóm nơi đam sinh năm chất sập làm vậy nhóm chập cốc nơi cốc từ sai ni bạn rồi dạ bay khai cái vô nhóm từ khung nơi cái tục tàu mà quỷ khang lời cho pi chuẩn cái đặc nó trường mà khang khung luôn bao lúc xây nước nơi kia là đấy cho anh thì bảo mán nơi cho anh tí mùi tục tàu kia và đói tháng ngày à kia đây lúc xây mưa ca khó trừ nè tù miền trung ngư có đôi chi à kia khung khang đây lúc xây an tha kia khung khang à bốc bà lúc xây nâng phật mến ai tế rứ có à kia hợp xếng chưa kia nâng phật mến hay phần mến cái tục tầm mùi mùi thì à kia nâng mà chọn này nên đập bí cái tục bay cái tục tầm bà nó hay lúc xây không lẽ cái nạn đây là nơi không ca không luôn bày khè để lúc xây àng để nít ta cái đạn khăn nỏ lúc xây tí rồi có cái mình bàn đạn khăn nỏ tí cái còn tè bật thờ vía chạm sau pi khang krau bẩn tụng đây là cái khung khang lúc xây nô đại bể chập nhom cứ đặt nó chừng bể xuôi trở lại nhom cứ bị ắt bị anh nâng quạt để bị rớt nâng nó chừng tại mặt đòn chẳng bàn đây tha khăn ông long pì bay khai đại cái khung khang lục thầy nó cứ cái đặt nó chừng đặt chừng lục thầy chụp nó chỉ ở chân trai anh chẳng mệt tí chẳng bất mẹ nữa. Hay cả đã không khe nó cứ không mình tụng mũi tay tôi tay mình ai gì chẳng mẹ tí chẳng mẹ này cho phê đây cái nôm tư xua ở trong lời xùm nua xua tha tớ khi xua trong lời nơi cần lành mình tụng đây cái khung khang lục xây
nơi nút tay mặt đó rứa có cái nôm lũ xây từ xua chậm lại nơi ti cái này nà bề cái xua chậm lại cứ ắt vô nhom tên nà tên nơi nóng bắn ta kia rệt chỉ khnọ nơi khnong nóng tinh mặt đông tinh đông ở nhom chả lại nẹ xua chậm lại lũ xây nắng miền mà nút vào màn nẹ hơi chia mà nút pro rứa có chia sợi tay nè xua trở lại khi nhóm nó cứ nức bao miền kia pin nè mà nè chôm nè quay xù vẫn đăng kia rất nóng say thế đặt chương khi nhóm đẻ ra ở linh lúc đấy chi mà nô thua ca nơi tì nô ta lúc đấy score thế score nè đây xua chậm lại lúc đấy đây được tí thì vừa lúc đấy an thay chịu một lực thử mầm ra ca nghe nơi tì nô cứ nẹt tới xuôi trở lại những nhóm nó cứ nhóm mình ăn cơm bàn tế phụ kê cho tham ấy chia bắt đầu bắt đầu cứ nẹt giếng cứ phá bắt đầu nên cho chín nết với ayu sờ co ayu nẹt đây xuôi trở lại lúc thầy nó ayu bao nhiêu chia bao man chín năm tử dùng ấy tập ăn không ai lúc thầy này gì mà đong tiết công an này gì chăm đào pin miền phượng cả hóm xong này gì nữa dễ chơi lại mình mà đong tiết bộ hàng ăn trái chít ăn lư để bộ ăn bàn bộ prè nè xưa chấm lại cái nhóm nu và hai chị ở dụ mà phay từ mà phay muối năm tập bên nào thế xua chậm lại lục sợi bao man lớn ông long phê đây lục sợi chọn không khang liệp phê bài chụp bài khai nốt thằng ai khla từ cái xua nhom mà thằng ai bị đòn thằng ai khla cái xua nhom mà thằng ai bị đòn xua riêng rõ thằng ai cái xua lục sợi chậm lại lục sợi bài chụp bao man đón sờ đọc từ bài chụp bao man đón rồi gặp bài chụp bao man thằng ai nhóm chọc cốc rồi dạ bay khai này cái xua bà hai chị ạ bà chị cái lá khai ta bà nói tới cái ách xua chuộp chúng tôi rụt nhóm xua nó lòng phê tiếng cần lá khai bà hai chị cái lá khai nó cứ cái xua nơi nâng bằng túc nó bằng túc đây không khang tay mà đoan đây mà nôm tới xua cái lại xe gì chẳng mến tí chẳng bật mến nơi khả nông ca xua chậm lời bẩm non này ca xua chậm lời nếu cái xua sẩn cọt lời chậm lắc lời panh hà bay khla tứ đây cái chọn ao lục sợi chả lời nô chọn ao chả lời làm pi panh hà bay đây khla tứ đây cái xua ai nhom chả lời đừng cái chọn nhom thật nhom nâng côn bọt thằng này cái bọt thà cái đừng nhóm thật nhóm con chung phản chẳng tới nhóm bà cái kê thật nhóm mình mềm tế gọt nẹ nọp nhóm châu tế thì gọt chẳng kì ách hết khnọc nhóm chúng group về đây cái xua chậm lời lục sợi nấng cứ cái prà vị thi tại đọt đài nấng cứ cái prà phật đập mà giang nấng cứ rịch chập rịch khnọ đây cái đại trường lục sợi nấng ỏi tầng từ đầm bay ỏi lục sợi chư anh chăng men thế chăng bật men không âm long pel đại lục sợi an tha ban trực ban cái chập khluôn đời sa mu là hết miền chiop phục chia khăm ăn chia chuẩn bọt ấy chứng ta không pel khum khang nứng là bò hộp chọc và lục sợi nứng cái phật đo ao yàng mạch đá khi ông hộp bò mà thay mà về
prak ngeet prak ma vet ngeet ma vet ta pa no cho ngut tuk ke oi ngut tuk yang mai dae rương tuk rương ay ke hai muoch dae pon khnyom at muoch te khnyom at chang muoch ta mdong phu nei knong nong vi chư na muoch chương khnyom da vi m chang ruoch phong mai hai khnyom at ban tau muoch nei knong bantup khum khang nung lok srei aich Quy ban đại tế, tê, rực a cho ban đại tế, rực a đầy ra hốt. Gu kim nực a tuk kum kang lòng hiệu mãi, quy ban cho cọ ban, sâm ra cọ ban, a đầy. Nu, bật tuk kabai, luk trai, nu, luk trai, dung ta, nu, bật tuk kabai, kabai, chop, nu, luk trai, nu, chia bật tuk kum kang, rico, chia kalai, away dai ti, hai bà chia bật tuk kum kang, tai chia bật tuk kum kang, stray, dai rico, chia bật tuk kum kang, manu, bora. Gu nu kabai, nu, gu kim kum kang, nu, gu mn dung trai, dung pro, tay bun kim pranta dung taka tuk, mwin mwis at that net tuk tung. Cho xâm liệt bằng bẹ, lúc xảy, bà bà năng, nông âm lòng bê để kê khung khang năng, bà bà yang mạch tớ xâm liệt bằng bẹ, bà lúc xảy. Cứ xâm liệt bẹ khá nhóm, đang bị chọc, kê đặc nó chương ngay nà là khá nhóm mình đại phá khá ai tê. Xâm liệt bằng bẹ, lúc xảy năng, bò yang mạch đá, đây lúc xảy xâm liệt. Bẹn được nông lương phêl đại lục sợi chụp không khang nô. Đại khi nhóm xâm liệm bẹn khi nhóm đại kỳ chọc khi nhóm không khang cứ khi nhóm điện khmau, xa bột cô khmau, ai cô khmau, tình ơ. Xâm liệt bằng bẹ đại lục sợi xâm liệt bẹ nó cứ chia xâm liệt bằng bẹ đại lục sợi xâm liệt bẹ vừa ca nong niêm lục sợi vừa chia bọc lực bẹ nơi tin luôn chẳng mệt tí mình men xâm liệt bẹ đôi ca bị nhầm nơi vừa bẹ cứ nhầm bàn sạt bạt là bẹ nhầm chọc vừa bẹ tới cứ nhầm liệt tập vận động mài tập vận động ai xâm liệt bẹ nó mang bên nào mà xâm liệm bẹt đài là khám áo kì chạy bì kào kì chạy áo nè đài đọc ruột bì chọc thuốc bẹt thuốc ấy nâng kì bác khó áo áo mà nè mạc phê mà nè mạc phê nâng cứ kì áo dương chìm ra xâm áo được bầu nâng kì bác áo mà mọi lời ní đòi mà ông trừ xâm ra ông chìm rè cả xâm ra phê nít tì hồ đòi mà ông bấy សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចពិភាក្សាដេញដោលតទៅទៀតហើយមន្ត្រីតុលាការត្រូវរំរួលដើម្បីឲ្យលោកស្រីនាំមុននឹងបានទទួលនៅកន្លែងសម្រាប់សំរុំ